Amaedola wa kaka gofa di manö, pokoknya saikhu ba wotu. Oke. Böi oya töi bola lahina, böi oya töi bola nafo, abö tuna ebua betua, mabu na töra bago. Böi oya töi dödö nidanö, böi oya töi dödö bobo, aruru na bölö deu, alau gawu na ebua molö. Da'a na khusus ba niha si jaha ataupun ba niha ngusipade ya'ia si töra moroi khö nawönia. Jadi no mila na ta'a nafo, na abötu ita betua, hanya zabötu. Ha bawa zabusa, bawa da samösa, tenga bawa niha bö'ö. Na ta'a bago, alibanö ita. Ha bawa zalibanö bawa da samösa, tenga bawa niha bö'ö. Jadi, na töra-töra ita moroi khö nawöda, töra wa'azahada, ya'ita samösa zangalui tehalada tenga niha bö'ö, ya'ita samösa zo alui masalada ba wa'aurida, tenga niha bö'ö. Jadi, amaedola da'a na, tenga umane ufotu ami, tenga samotu ya'oto, tapi börö me so zominta khögu, so zo request, jadi andrö uingatkö. Tödö-tödömi so na mihalö khömi kisah dögi sa u'o'omi drögö, börö ato mane zo komentari dani lamane, lö taina ya'ia mani o'oamö, lö taina i'o'ö bua-buamö, terserah, bua-buagu ya'oto samösa. Na masalah wo'o'ö, itu pribadiku da'ö. Cuman ya'oto so ingatkö, ena'ö böi olifu ita göi gamaedola. Mifondrondrongo manö wö ini wö, mibe manö börö dalingami akha lö golifu mi gamaedola. Böi oya manö komentar mi dani lö taina i'o'ö bua-buamö begini, begini, begini. Ya'oto kan tenga umane khömi migo'ö. Ha so ingatkö böi ena'ö lö olifu ita ba börö gimi ato zominta-minta khögu, ya udahlah. Selagi tola ube. Ba itu pun tenga na amaedolagu börö usofu-sofu ba pagu sakali. Ah, lö one hidao na ba gamaedola, usofu ba pagu sakali. Artinya, fa'ema khömi ba TikTok da'a na. Ena'ö böi olifu ya'ita generasi penerus yang masih muda-muda. Oke, ya'ahowu, salam kenal. I love you, bertubi-tubi. Aku pada kalian semua. Ah.